Te bahut gom lager train an. First India sleeper train, iyan olode India first sleeper train. Sensor age bekkani puro train o sanne. Dol age recording. No, no, no. Reading line. Tray, pani dedonne ye tray, tar poredi iyan Indian Railways bedsheet ani guri iyot don. Hombolano ei rong, gom balujo don. Baluchun lage iyot, towel-o don. Ye baluccho ai. Tar poredi charging point hub dole guri donne, ye charging point ye. Reading light. Te ole hi? Aro C type charger, USB port, aro 3 pin socket. Thik age, ekdom charging gora nei. Indiar first Vande Bharat sleeper train iyan olode. Ei se coffee hour. Te ekko guri bondo guri hoiba. Attan soibar hair dryer age. Te iyot ekko guri marile mane soap dispenser iyot lega age, te Anando age iyot. Te iyot no drinking water, iyottun pani no heba tumi. Ei se dui para gede kuno. Bagi endo western toilet tuni flush guri dile oi di ai. Undi mane iye age. Toilet paper. Jiyot aat sogebo se toledi dustbin age, dustbin. Wah. Iye ranga guri don mane indi so. Iye hure udi ai non veg, te iyani olode el el gurinei. Iyani veg. Ami ei trainano uttide Guwahati Kamakhya stationottun, aro te New Jalpaigurit mane lamimi. Te iyan actually Guwahatittun Howrah Kolkata song jaide ai. Te iyan olode Indiar first mane sleeper type Vande Bharat train. Ene do balokkani mane train age, siyan olode sleeper nei, bana buje buje. Hintu ei trainan olode ekdom nuo train, sangadik gurine dol, hintu sleeper iyan first time Vande Bharat category. Te tomare hujuli gurim, judi tumi sujug pode oi, somoy pele mane hamakkai gurinei utto ei trainanot, hintu ekkena advance book guri peba, karon loge loge book gulo harai no pai, karon ekkan guri train do iyan Indiat first time sleeper type train. Seat-an olotte, bagi seat-ani olode grey colour, ene grey colour. Ebe bolok ami namilong bele kuno Jalpaigurit. New Jalpaiguri rail station-ot nungei hotel-ot jelloi. Sikkim, Darjeeling, ba indittun Nepal gele idu ja poredi ai.